Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha tuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 18 nyi, shiˉ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 15 leh 16 hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 15, 16. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, K'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw leh hkunˉ hawˉ hkanˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ leh, pfuhˇ k'ai tuˬ yawˇ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ, g'a hkanˍ tuˬ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ mawˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve chaw, bon awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ lonˉ leh university teˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ yaˇ awˬ hinˉ g'aˇ chehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo tawˇ yaw leh bon maˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ chaw awˬ hinˉ g'aˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bon hkawˇ hk'a leh gu leh maˍ piˇ-a k'oˆ lehˬ, yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ nyi ma tu la leh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ awˬ ha g'aˇ awˬ ha g'aˇ chiˇ aꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ te ve awˬ hk'aw lo bon maˍ hkawˇ htaꞈ hk'a leh gu leh k'ai leh ca maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o tawˆ la k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, kuˬ piˇ-a htaˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ tehꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ. Yawˇ nyi ma hk'aw hk'a cawehˇ luˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˆ la ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ sheh hk'a leh taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ moˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ henˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ chaw awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ lonˉ Joe Stowell hpehꞈ la ve ceˇ. Joe Stowell k'oˆ ve chi lehˬ, Moody Bible Institute ve cawˇ lonˉ liꞈ hpu maˍ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, Cornerstone University htaꞈ k'awꞈ te leh oˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu maˍ ve cawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, RBC Radio chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ bon maˍ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve law. Chaw teˇ hinˉ g'aˇ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ceh tawˆ la ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e ceh ceh awˬ g'aˇ maˇ g'a-oˬ dawˇ ve htawˇ, chi teˇ g'aˇ cuˇ leh kaꞈ uiˍ jaˇ ve chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo te g'a taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hkeh tuˬ teˇ hkeh tiˉ yoˬ, laꞈ hk'aˇ laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ k'o teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ-a laˇ k'o, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ leh chaw heuˇ ve aꞈ kehˉ, chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ g'awˇ ku hteh, awˬ g'uiˬ fiˍ, awˬ cawˇ pawˇ fiˍ htaˇ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ g'a ve k'o lehˬ, leuˉ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ te te 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai chehˇ ve Pawˇluꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ tuˬ k'ai chehˇ ve Pawˇluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, yawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve chehˇ-a ve chi ve htaꞈ bon ca lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Aˍnaˍniˆ meh ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh htaˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpeh leh tiˇ pehˍ ve chaw chi hk'e ve geh ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ htaˇ maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ ve awˬ lawn k'awꞈ tuˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ ve awˬ lawn k'awꞈ tuˬ ve, ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve, ngaˬ ve awˬ meh hpfuhˇ pa taw Pawˇluꞈ hk'aˬ ma ma g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ yawˇ a shiˍ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve, haˉ k'ai leh bon ca lawˬ piˇ k'oˆ leh, Aˍnaˍniˆ chi awˬ maˇ k'ai gaˇ gaˇ te leh, Pawˇluꞈ geh k'ai leh laꞈ sheh taˍ leh bon ca lawˬ piˇ leh, Pawˇluꞈ mehˆ k'awꞈ mawˬ la taˉ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon hkawˇ maˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh awˬ hk'aw leh, bon maˍ lonˉ kaꞈ awˉ pawˆ leh bon maˍ lonˉ k'ai ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve le, Baˍnaˍbaˆ shiˍ k'ai ve teˇ pawˆ cawˬ ve, Siˍlaˆ shiˍ k'ai ve teˇ pawˆ cawˬ ve le, leh nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ tehꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ hpeh leh Roˉmaꞈ venˇ lo gaˬ e htaˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon hkawˇ maˍ toˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ gaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh yawˇ maˇ gaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ pa taw, Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve feu k'ai ve liꞈ k'oˆ ve teˇ chi shehˆ k'oˆ hk'a gaˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, chi hk'e taw taw G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve tehꞈ shiˍ k'o, ngaˬ haˆ haˆ k'ai leh Pawˇluꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ bon lawˬ piˇ haˉ tuˬ yoˬ tehꞈ, Aˍnaˍniˆ dawˇ kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha tcuh daˇ k'o ngaˬ hui k'ai leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ ca pfuhˍ piˇ tuˬ Shaˍmuˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, Shaˍmuˍlaˆ chi Sawˉluꞈ kaꞈ k'oˆ kawˆ ve, Sawˉluꞈ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ gaˇ sheˍ ve, Sawˉluꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a pa taw yawˇ maˇ k'ai gaˇ kaꞈ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai leh Yeˍsehˇ ve yehˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ k'awꞈ pfuhˍ piˇ a te ve naˇ, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve nyi sha ve a ceh k'awꞈ pfuhˍ a k'awꞈ te htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ nyi ma nyi ve mehˍ k'oˆ piˇ a htaˇ, yaˇ maˇ cawˬ leh k'oˆ htaˇ, yawˬ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ cawˬ k'o, Daˍviˆ a ca kuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ k'awꞈ pfuhˍ piˇ ve. Chi pa taw yawˇ Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Sawˉluꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ leh naˍ manˇ pfuhˍ tcuh laˇ ve Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ a ve chaw, Daˍviˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ gu kawˍ leh uiˍ la ve k'oˆ ve chaw, Sawˉluꞈ ve awˬ co e aꞈ kehˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ bvuhˬ jaˇ leh uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ taˍ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ Saˍmo-eˍlaˆ pfuhˍ gaˇ maˇ pfuhˍ gaˇ te leh ca pfuhˍ aˉ ve kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chaw uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ ma ma dawˇ law taˍ ve le. Chaw chi ma ma htaꞈ G'uiˬsha leuˆ maˇ leuˆ yuˬ. Chaw a ciˉ ceh tiˉ htawˇ, maˇ hkawˇ k'o a yoˉ ceˬ ceˬ a yeˬ hkanˇ hkanˇ, neˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ g'awˇ ku hteh leh awˬ cawˇ paw fiˍ kaꞈ, peu a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ceh tiˉ tuˬ keu tiˆ keu ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ missionary saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laˬ taˉ jaw ve, caˬ boˆ kaꞈ laˬ ve, paw htu ki kaꞈ laˬ ve, laiˉ ceuˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ k'o, 113 hk'awꞈ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ laˬ ve leh yawˇ choˬ kaˬ lo hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh te aˉ ve yawˇ teˇ g'aˇ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ kaꞈ Haiˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ Hudson Taylor cuˇ leh te ve, India mvuhˇmiˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ William Carey cuˇ leh te ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Africa mvuhˇmiˬ k'o Doctor Livingstone cuˇ leh te ve k'oˆ ve hk'e le naˉ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ g'awˇ ku hpuiˇ ve, awˬ g'awˇ ku hteh ve, awˬ cawˇ paw fiˍ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tuˬ keu tiˆ keu leh chiˇ aꞈ leh te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ te ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha yehˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ tuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ lawn teˇ nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ kehˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ shiˍ ceh ceh, chi ve kaꞈ teˇ hkui te a, oˇ ve kaꞈ teˇ hkui te a, oˇ ve kaꞈ ca pawˆ te a, chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, oˇ ve kaꞈ te gaˇ ve, chi ve kaꞈ te gaˇ ve, oˇ ve kaꞈ te gaˇ ve, laiˉ maˬ te gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te puiˉ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ yehˇ. G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ laˇ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ cuˇ leh kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a daꞈ hk'a uiˍ hk'a hpehꞈ G'uiˬsha te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ pa haˉ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw tsuhˇ baˬ tuˬ te htaˇ, G'uiˬsha Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a ceh leuˆ yuˬ. Awˬ kaꞈ nawˉ yehˬ k'a chi maˇ maˇ cawˬ ve yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Noˉaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ leh awˬ hkuiˉ ma shehˆ g'aˇ hiˉ g'aˇ chi ve a ceh leuˆ yuˬ ve. Chi ve shehˆ, chi ve hiˉ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ Noˉaꞈ hkawˇ a ceh na leh hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'aw lo awˬ lawꞈ k'oˍ lonˉ hk'aˬ hk'e te leh, iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ taˍ ve. Iˉ kaˆ htoꞈ ve ponˬ piˇ a leh miˬguiˬ awˬ suhˉ g'a laˇ k'o lehˬ, Noˉaꞈ ve kanˉ ponˬ ve yoˬ, maˇ caˉ daꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te Noˉaꞈ leh a pehˉ meuˇ hko te leh awˬ hk'aw leh, a pehˉ meuˇ dawˬ bvuhˆ leh awˬ hk'aw leh, k'oˆ nyi te zuhꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Noˉaꞈ yawˇ ve yehˬ hk'aw lo yawˇ ti g'a ve a pehˉ meuˇ g'a dawˬ leh k'oˆ nyi zuhꞈ ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ sha jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ ve aꞈ maˍ laˇ ve yawˇ ve yehˬ, yawˇ te g'a ve, yawˇ ve caˇ tuˬ caˇ leh gawˬ chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ chi ve le. Teꞈ chiˉ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'aw lo maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo suhˆ ca ve yehˬ te ve, to nuˇ to shaˆ ca leh te leh te ve, iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ-oˬ ve yoˬ naˉ. Kanˉ maˇ hkeuꞈ-oˬ, gawˬ lehˬ nyi ma sha te leh g'aˇ jehˇ caˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ ve awˬ yanˇ k'o, paw la htaˇ kaꞈ cehˬ jaˇ kiˇ jaˇ nyiˇ fawˉ mehˍ ve awˬ kaˬ lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ paw la tcuh leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ g'awehˇ hpehꞈ la tcuh leh, cuˇ yiˍ ca tcuh leh, heh puiˉ hk'aw lo moˆ Yeˍtaˍroˍ geh awˇ chi hk'awꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ yehˇ ve, awˇ chi hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai ve, hkeuꞈ ve, haˍ ve, deˇ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ leh, awˬ leh meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ mawˬ leh loꞈ-e yoˬ te ve naˉ, nawˬ taˇ loꞈ-e loˬ k'oˆ ve, nawˬ kanˉ ponˬ ve chaw ceh. Moˉseˍ 120 hk'awꞈ gaˬ awˬ mehˆ shiˍ g'a daꞈ jaˇ sheˍ, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ sheˍ, chehˇ a cawˬ sha teꞈ chiˉ g'a maˇ na maˇ gawˬ. Mawˬ leh leh suh ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ daꞈ sheˍ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ yaˇ poˬ, awˬ yaˇ poˬ k'oˆ a pa taw leh, neˬ bon hk'aw hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'oꞈ k'ai ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e gaˇ kaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh mehˆ shiˍ ceh mawˬ tcuh k'oˆ gaˇ ve, yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ kaꞈ awˬ taw cawˬ ve k'o, awˬ taw peuˬ laˇ k'o maˇ te ve k'o, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ g'a te tuˬ ve awˬ taw cawˬ ve, nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ kanˉ, nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ kanˉ peuˬ k'o nawˬ ve kanˉ peuˬ ve yoˬ. Chi oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve lehˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chi miˬguiˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ caˇ leh, gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le, hk'aˬ ma pyawˬ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon maˇ hkawˇ k'o tiˉ taˆ, maˇ heˆ k'o htaiˇ chaw k'o พิเศษ, nawˬ chi teˇ maˬ nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve pa taw hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve. Pawˇluꞈ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law taˍ ve, hk'a dehꞈ gu a ve พิเศษ ve kanˉ chi awˬ htoꞈ ma le. Tiˉ taˆ kanˉ chi awˬ htoꞈ ma ve le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui leh hkunˉ hawˉ hkanˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ k'ai tuˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ leuˉ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve chaw Pawˇluꞈ ve yawˇ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ k'ai tuˬ ve yawˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Chi ve awˬ pon yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'a nyi hk'a shu jawꞈ piˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haˍ g'awˇ ve, yawˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ. Chi hk'e ceh ceh te-oˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha taˇ shi tcuh laˇ loˬ, taˇ ciˍ yaꞈ, taˇ tiˇ pehˍ tcuh laˇ yoˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai ve, yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te biˇ peuˬ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ oˇ ve ngaˬ hui awˬ htanˇ dawˇ ve naˉ, shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve dawˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh ve kanˉ maˇ heˆ. Nawˬ pon htanˇ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ nawˬ pon kanˉ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te tuˬ ve, nawˬ te g'a ve kanˉ cawˬ ve oˇ ve, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ G'uiˬsha yehˇ ve chi awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e taw taw te ve le k'oˆ ve chi kaꞈ a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve. Awˬ vuiˬ poˬ lawˬ ehˍ te ve laˇ, hk'a dehꞈ te ve laˇ, hk'a hpehꞈ te ve laˇ, chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Awˬ vuiˬ poˬ lawˬ ehˍ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ le. A pehˉ meuˇ hku tawˇ pa haˆ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ pa taw, awˬ vuiˬ poˬ lawˬ ehˍ te ve chi ve teˇ htehꞈ tiˉ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ maˇ jehˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ vuiˬ poˬ lawˬ ehˍ te ve mehˆ nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve pa taw leh, awˬ yanˇ maˇ biˇ kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve. Chi taw ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ poˬ lawˬ ehˍ te ve laˇ. Awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ nyi ma pfuhˇ leh te ve laˇ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te mehˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve te leh, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te nawˬ g'a awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ yoˬ. Ngaˬ teꞈ chehˇ k'o nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ maˇ suh sheˍ ceh k'o, yawˇ bon hkawˇ maˍ leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ ve co ha uiˍ la tuˬ yawˇ te g'a ve ce. Suh k'o kaꞈ yawˇ awˬ pon ponˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le te hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ chi a shu pon Yeˍsuˆ awˬ pon yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma pfuhˇ leh te tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e htaˇ awˬ leh meuˇ htaˇ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve awˬ ceˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon chaw maˇ maˇ htaꞈ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ g'awˇ ku hpuiˇ kaꞈ, hteh kaꞈ, awˬ cawˬ paw fiˍ kaꞈ, te toˬ te leh maˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ leh chiˇ aꞈ leh te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh, oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ te taˉ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ chi htaꞈ uiˍ la tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh tcuh taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ shaˍ tiꞈ g'a peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e te tcuh laˇ k'o, awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ g'a leh awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'a dehꞈ na ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peuˬ tuˬ keu tiˇ keu taˍ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve, mvuhˇmiˬ aꞈ cuˇ yaꞈ ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve law k'o, mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, taˇ kaˍ paˍ k'o daꞈ jaˇ ve kanˉ vuiˬ ve hawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o daꞈ jaˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, ceˇ caˬ hu caˇ paˍ k'o daꞈ jaˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, g'aˇ ga caˇ paˍ hpehꞈ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon g'a lawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, bon yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh lawˇ kuiˬ yaˇ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ taˍ leh chaw awˇ ngaˇ g'aˇ 10 g'aˇ ceh pawˇ daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ chehˇ k'o kaꞈ, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve hk'e G'uiˬsha ve geh bon lawˬ htaˇ yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ teˇ nyi ma daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tuˬ po ha k'aˉ leh gu na e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve cawˬ leh bon yehˬ k'ai gaˬ paˍ bon yehˬ k'ai bon lawˬ ve, aˉ hk'awꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ leh bon ca leh bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a kuiˬ ve peuˬ leh meuˇ nawˬ hk'aw gaˬ htaˇ, hk'aˬ ma leh tuˬ ve le ha leh le, nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ tuˬ a ve hk'a peu-eˬ meh k'ai leh, ha leh g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Chi mvuh sheˍ, chi mvuh sheˍ, a mvuh sheˍ, a mvuh sheˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo, kaˬ lo, kaˬ lo, awˬ ha ve maˇ cawˬ yaˇ, ha leh k'a mvuh sheˍ tuˬ chehˇ. Ngaˬ ve nyi ma co ha teˇ pawˆ maˇ g'a hk'aw lo ha, hk'aˬ ma ha leh jaˇ ve le ha leh le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ tuˬ ve hk'a ve hk'a peu-eˬ a pon leh ha leh dawˇ sha g'a tuˬ yoˬ. Chi mvuh sheˍ, chi mvuh sheˍ, a mvuh sheˍ, a mvuh sheˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo, kaˬ lo, kaˬ lo, awˬ ha ve maˇ cawˬ yaˇ, ha leh k'a mvuh sheˍ tuˬ chehˇ. Ngaˬ ve nyi ma co ha teˇ pawˆ maˇ g'a hk'aw lo ha, hk'aˬ ma ha leh jaˇ ve le ha leh le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ tuˬ ve hk'a ve hk'a peu-eˬ a pon leh ha leh dawˇ sha g'a tuˬ yoˬ. Chi mvuh sheˍ, chi mvuh sheˍ, a mvuh sheˍ, a mvuh sheˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo, kaˬ lo, kaˬ lo, awˬ ha ve maˇ cawˬ yaˇ, ha leh k'a mvuh